Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufis Arkani. Te hás gorí dase ARSA freedom fighter báiyain loi dase mok bái kutto ókkol loi dase beca beci lorai ókkol ór, beca beci jong ókkol ór. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, fottí uggwá lorair mazé, fottí uggwá jongor mazé ARSA mujahid báiyain ziter, fottí ekzone dua goijjó. Hás gorí dase añárar uggwá nojuwan bái, mujahid bái cóhid óiye, híbar lai dua goríbar lai, híbar usila loi híbar family só, híbar guccí só, Allah jonnot nosib gorók, bekkúnore dua goríyum. Te hás gorí dase duwá bái dase gaile farot dóle onora fottí ekzone dua goríbo. Alhamdulillah, uggwá bái dase zaga borabor, elec fade héndilla zaga borabor zaiyóre foóñsce goi, bekkúne duar aros goijjé, bekkúne dua goríba. Farot dóle, tiañ foicá loi farot dóle, tiañ foicá loi modot goríba. Buzí faijjó né? Te dase alhamdulillah, fottí uggwá manúic dase Arkanor mazé dase nizor janoré dibálla bóliyaré, Arkanor mazé Islamoré kayem goríbálla bóliyaré, ar maa boinor bodola loibálla bóliyaré. Te cóhidor hén hoilé, gailor hén hoilé, híyanor mazé honó afsusor hotá no. Híyan dase beca beci kúcir hotá. Allaye añárar yó fottí ekzon, añára fottí uggwá nojuwan báiyaindóre Allaye jihadolla kobul gorók, murubbi ókkolore foijjonto. Allattún añára híyan dua magiyum, Allaye zeno añárar jihadolla kobul goré. Arkanor mazé zaiyóre, añárar decór mazé zaiyóre maa boinor bodola loi fari fán añára. Arkanor mazé musolmanor kotol goijjé híinor bodola loi fari fán, añárar Allaye toufik douk, bekkúne dua goríyum. Hás gorí dase ARSA mujahid báiyain dase beca beci jong ókkol gorér. Te hás gorí dase ar kissú kissú báiyain de hoódde Ustad Hálek dase cóhid óiye. Hás gorí dase báiyain híin loiyaré onora fitna sristi no goijjó. Te híba dase híba zagar mazé amon asé bóliyaré zanaiye ze kissú kissú báiyain de. Te híba dase cóhid óileyo honó tension nai. Kiyólla hén óile Allar rastar mazé manúic zade nizor janoré dibálla bóliyaré, Allaré razi goríbálla bóliyaré, nizor mal sompotti fuzi aní biçi fuain felaiyaré, cúdu Allar rastar mazé jihad goríbálla zade. Kiyólla hén óile Allaré razi goríbálla, duniya yíanor mazé Islamoré kayem goríbálla bóliyaré, buijjó né? Te híyan afsusor hotá nai. Eggúa Ustad Hálek giyé goi, ar eggúa Ustad Hálek adda goittá Allaye tuli dibou héndilla. Zeénne ki añárar Háfez Ataullah Amir muhtarom zibá asé, híba ziyól hánat asé, te ar eggúa Allaye adda goittá tuli diyé. Kintu híyanor mazé honíkka báiyain kúci no óiyo, te dase farot dóle fottí uggwá manúic Allar hañsé dua goríba. Alhamdulillah, Ustad Hálek dase amon zagar mazé asé buli hoiyé. Te dase bála bura aró héttinaró zodi sóiyi hóbor faidde óile añí Mufis Arkaniye onoráre buzái dibálla, onoráre hoibálla cesta goríyum. Te dase ziín Arkanor mazé ehón jong goródde party ókkol asé, híinolla bekkúne dua goríba. Te hás gorí dase arekkán hotá dase Islami Mahaz zibá asé, híbayó dase alhamdulillah Arkanor mazé ham gorér hén hoiyaré dahá zar, fúna zar. Farot dóle báiyain uggwá partyre uggwá party gail no diba, añára bekkún ek zati. Hítara dase añáráre zulum goríbar somot, kotol goríbar somot, hon no hon partyr manúic saiyaré zulum no goré. Cúdu añára musolman de kolma foijjí de híyan Allah dase añáráre zulum goijjé de. Te alhamdulillah, héndilla zodi onora sóiyi ham goródde óile sóiyi sóiyi gorí Islami Mahazoré hoiddé. Te onora ham goródde óile alhamdulillah, ar zodi no goródde óile, komorot kadódde óile, Allar duara te hári no fariba, basi no fariba. Incállah, zendilla niki onorar hotá, ya zendilla hoóir, sármettún zodi héndilla komolla sóiyi sóiyi ham goródde óile, Allaré razi goríbolla eklasor sáte ham goródde óile, incállah, añára onorar fokké hotá hoi zaiyum, zendilla niki ARSA freedom fighter ókkole ham gorér, nizor maa boinor bodola loibálla. Te dase ziín gura gura masum ókkole furai diyé híinor bodola loibálla, añárar maa boinor rape goijjé híinor bodola loibálla, onorayó héndilla maa boinor bodola loibálla bóliyaré, zedún Arkanor mazé kotole ham goijjé híinor bodola loibálla bóliyaré, ARSU, ARU, Islami Mahaz híine onora ham goríba buli añára acá gorí. Te hás gorí dase bekkúne dua goríyum, Arkanor mazé ehón foijjonto jongor mazé asé, aziya dase 6 tarík, 10 mac, 2025, din ibár tilota, mani Allaye Arkanor mazé añára zetodin hók no fai, añárar maa boinor bodola zetodin loi no fari, hétodin foijjonto ARSA mujahid báiyain de jongor mazé lorai gorát táibo hoiyé. Te hás gorí dase arekkán afsusor hotá, te añárar uggwá bái zibá tuaina fara hoilam goto háliya, alhamdulillah, íba dase monzil motafek, thíkana motafek zaiyaré foóñsi faijjé, cúkuriya alhamdulillah, onora fottí ekzone dua goijjé de óibo, Allaye honó zonor duaré kobul goijjé de óibo, Allar hañsé cúkuriya. Te mujahid bái íba dase zaga motafek zaiyaré foóñsi faijjé. Te dase arekkán hotá hondilla hén hoilé, ziín Arkanor mazé añára maa boin accílam, híin dase Bangladecor mazé hijrot goijjí, kintu dase kissú kissú maa boin Malaysiar zobinor mazé aibálla saádde héndilla maa boin, to beca beci maa boinor hóbor ókkol no far, Allar waste no aifélle onora behétor óibo, onorar maa boin bekkúne sóliba, izzotor sáte rakíbolla cesta goríba. Te hás gorí dase zibá añárar Háfez Ataullah Amir muhtarom asé, híballa dua goríba. Te dase Mog Boir media ókkol foul ói giyói, kiyólla hén hoilé zibá ARSA freedom fighter asé, híba mar di dikér, tará dikér, zaner, fúner, te dase areggwá ARSU-re bazaile ar age ARSU-ye marer buli hoiyaré, marer dóile to behétor, alhamdulillah. Te ziín Islami Mahaz asé, híinor nam dóijje aziya thaim ibár mazé, te Islami Mahaz yó marer hén hoiyaré Rohingyar uggwá, mani bagi party bóle, zibá ARSA asé, íba bagi party, hóraf party, te Islami Mahaz zedún Rohingyar party ókkol asé, híin bóle bekkún hóraf party, kiyé hoódde kucca háya, kuñur háya Moge hoódde eriya, Mogor media, gurusuda media híinottú leikké dé. Te Mogor mediar híinor hotá hona añárattú fúna no forer, añárattú zaiyaré ze zinti fare híntin, ze honó party, forók gorí no, zendilla niki ARSA ye marer héngorí fottí uggúa fati zodi marer dóile, incállah summa incállah, Arkanor mazé añárattún zaite bicí deri no laibo. Toi onora zodi yá zendilla óiyo héndilla ze zenti faro hénti Mog Borma ibáre dafo, ar militari edde Mog bagi ibáre zodi dafai faijjé dóile, incállah Arkanor mazé añára sóiyi sóiyi gorí aré Islamoré kayem gorí fariyum. Zin mujahid báiyainde kucíc goijjé, héndilla mujahid báiyaindor Islamor potokaré, kolimar potokaré fura Arkanor mazé urai fariyum. Toi añára óile dur, añí Mufis Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.